Arkadaşlar merhaba, ben şimdi doktordayım ve şu anda da bana hava yapıyorlar. Şu anda ben şu anda doktordayım, bana hava yapıyorlar. Sonra işte ben şu anda çok mutsuzum. O yüzden şimdi bakın, ben şimdi sesi dinleyin. Çok kötü değil mi arkadaşlar? Şimdi kimlerle konuşturmak istiyorum. Hatta bir tane daha var. Arkadaşlar, ay elim acıyor. Neyse, ben sana